xyoo no ua nkaus li thiab ua nraug zoo npaum kaum li thiab kuv xyoo no kom yuav muaj num li tub li kuv no los npaj los daws tes cia twm rau rooj ntug lawm rab niag teb los tshav ntuj nrig mas Hmoob. Niam, niam ntxhais paub tias kaum li thiab kuv ua nkaus li ua nraug yuav tsis sib tau cia hnub qab txoos nplej los puag thaum ntxov cia num li tub li kuv no txhob twm ntsib kiag kom rau nej zes nqis nej zos es rau peb Hmoob lub pas tsiab los nqis xyoo dhau los es ntshe niaj hnub nqis tav no li tub li kuv twb. Hnub no nyob tsev tsis muaj dab tsi tawm tuaj mus, yog tuaj mus hais kwv txhiaj na, lawv peb mus kev tau. Tab tom mus na, yog tias mus muaj cas nram qab thaij peb sawv daws tau saib rau. Li ntawd na yom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, cia kom peb mus txog nram qhov chaw thaij, yog muaj dab tsi mas thaij thaij rau nej saib dua na. Li ntawd npaj thauj tsheb qhov no tawm pais na. Tawm kev na. Txog nrad yog tias zoo cas mam li thaij rau peb sawv daws tau saib na. Tab tom tawm tag kev no pais txog na. Tuaj txog no tuaj puag pem cov kev pem no tuaj tshav kub tiag tiag sim no. Tab tias tawm hws lug xwb. Ntev kawg tsis tau hais kwv txhiaj, xyov puas nco qab kwv txhiaj tag sim no. Tau plaub tsib hlis no tsis tau hais na. Yuav tuaj hais ntawm cov hav liaj no. Tab sis tshav kub tas zog. Tej zaum ntshe hais tsis laib os. Twb tias kom tau tshav tuag tso mas tuaj thaij no tab sis tuaj tau ntxov zog na. Tab sis no kuj tsis ntxov twb 5 moos lawm. Maj kawg nkaus lawm. Tsom cov hav liaj nej saib zoo nkauj kawg na. Ces yog muaj cov koob ya tso koob ya ces pom tau tias zoo nkauj xoom qhua na. Tab tom liaj tab tom zoo nkauj txhawv ntsuab vog li no na. Tab tom tuaj mus hais kwv txhiaj, yog leej twg nyiam mloog kwv txhiaj no ces pab tiv tam kuv tus YouTube tau na. No cov hav liaj zoo nkauj tas zog. Tuaj pem kev pem no tuaj na, pem cov tsev pem no tuaj yom. Tam sim no tab tom hnav kiag tau khaub ncaws na. Tab tom hnav tau khaub ncaws yuav hais kwv txhiaj yom. Tab tom hnav khaub ncaws tshav kub tawm hws lug xwb ces txawm hnav khaub ncaws zoo no yeej sov sov ces yeej tsis zoo na. Hnub ces ci nplas no, tab tom hnav tau khaub ncaws yom. Yuav los hais kwv txhiaj na, hnav ces no hais ntag. Tab sis tshav kub tau pliag kom tshav tuag zog rau. Hnav zoo li ces no ntag na. Ob ntshe hais tsis laib kwv txhiaj lawm yom, rau qhov tias ntev ntev tsis tau hais kwv txhiaj ces tej zaum hais tsis laib lawm. Tab tom hnav kiag khaub ncaws no, yuav teem tua tau kiag no ces teem tua yuav muaj ib xuab moos no, teem tua nyuaj kawg, sov li sov ces no ces hws tawm lug na. Tam sim no hais kwv txhiaj tag nrho los na. Sov dhau hais tag kwv txhiaj ces tawm hws lug, hws tawm lug no thiab na. Hais nram qhov nram no los na, cov liaj no los. Sab tiag tiag. Hais tsis laib kwv txhiaj lawm, caj pas tawg tawg thiab ntu no tsis xob mus kwv txhiaj ces hais tsis muaj txwm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg tias nyiam thiab ces pab mus tiv tam kuv tus YouTube tib si na. Pab mus nyem tiv tam thiab subscribe. Yog nej nyem tiv tam kuv mam rov qab nyem tiv tam kuv rau nej na. Sov tiag tiag, sim no yog kwv txhiaj tshav ntuj no ces sov heev na. Saib ces tawm hws lug no na. Yus cov qhob peeb thav ces tsis pom paub tias qhob peeb li na. Sov ob peb zaug hws no na. No wb tuaj thaij sab kawg hais tsis laib kwv txhiaj lawm, kwv txhiaj no tej zaum yog tias kuv hais li cas tej zaum kuv tso rau kuv tus YouTube, ho yog tias tsis yog ntawd tej zaum ob peb hnub no mam tawm YouTube los na. Yog tawm tus YouTube twg los kuv mam li share rau nej tau saib, ho yog tias kuv tso kuv tus los nej mam li tau saib na. Pab mus txhawb nqa na. Sab tiag tiag na. Sab ces hws tawm lug. Tab tom los mus tom no na, los mus pem tsev no, hais tsis laib kwv txhiaj lawm, tej zaum ntshe tsis zoo lawm. Tab tom nyaj raws txoj kev no thaij puag nram no los na. Sov tiag tiag, hnub ci ci.